andiamo è giunta la povera tontana malata che spazio sentirla tossire tossire un po' si tace di nuovo tossisce mia povera tontana il male che hai il cuore mi prende si tace non c'è tanto più nulla si tace non so del rumore di sorta che forse che forse sia morta orrore ah no rieccola rieccola ancora tossisce clop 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 cloppe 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 cantiti lucida dio santo col suo attenzione tossire ci sono tossire povera bene ma tanto che bagno ma ave vittoria andate vorrete chiudete la ponte di cile e poi il suo bello non tossire andate mettete qualcosa per farla fissile ma vai ma morì morì madonna gesù non più non più mia mora bella fontana buon mare che hai finisce vedrai che uccidime pure l'uomo